Anyway. Bon apremidi tou dimoun. I just want to give my two cents about the sityasyon ki nou pei ladan right now. I mean, i vreman grav aktyelman. Mon pa krwar si dimoun pe tro realize egzakteman how bad it is. Tou dimoun pe mazin 3 mwan. Be bon, mon mazin 3 mwan, mon krwar touris li menm, le tourizm, mon mazin kekfwa dan 1 an edmi. Mon pe propoz kekfwa 5 an ki nou pou retourn lo nivo ki nou ti ete oparavan, menm kekfwa i kapab menm dan 7 an a 8 an. E byensir ki tou keksoz pa pou parey. Mon pa pou tro dwell osi lo sa ki aktyelman ganny dir, bokou dimoun pe dir. I malere dan en sans ki nou prezidan in taye, in anons bann mezir ki i en pe, mon krwar i pa'n mazin ase lo la. Mon pa tro blanm li dan en fason, dan le sans ki en boug ki'n ganny train Cuba, i annan en apros sosyalis ou leftist lo sa sityasyon ki pe anmennen. E mon krwar it's completely the wrong solution, ou konpran? I bann solisyon ki ou ekspekte ki bann boug parey Maduro, parey Hugo Chavez ti pou anmennen, ou Castro. But the situation right now doesn't call for these strategies, actually. Nou bezwen sanz konpletman, mon krwar i pou vreman difisil la pour li go back on his word, mon krwar in jump the gun, in anons sa bann mezir. Mon krwar nou bezwen fer keksoz, se ben larg lanmen biznesmenn dan Sesel. Sa bann lalwa restriktiv lo kote travayer, nou bezwen slack en pe sa bann lalwa. Konpran? Of course, en travayer, en anplwayer pa pou kapab pous anplwaye left, right and center. Me mon pa krwar osi ki nou sipoze anmar lanmen en boug pour fer li atenn pwen ki bezwen fer fayit son biznes pour get en boug dan lanplwa. This is also a disservice to the economy. So, ki nou bezwen fer, mon krwar, Msye Faure i bezwen show some real leadership, go back on his word, admit ki in fer en fot, e at the end of the day, met bann boug ki sharp dan sa pei, bann fanm la, me i annan sa madanm Sinon, vreman impress mwan. Let the people, menm Msye Hoareau lot fwa in koze, e sa bann dimoun, talk to businessmen, nou dan en lekonomi kot se bann mezir de marse lib, bann good economic sound measures ki pou anmenn nou pli devan. Mon pa krwar bann mezir kominis ki pou bouz nou pei. But that said and done, what's the way forward from there? Ok. Nou problenm la, nou se foreign exchange. Nou napa foreign exchange. Ok. Mon krwar the best thing se ki konman Lerop i konmans leve, se ki nou bezwen re-export nou pwason. Me export pwason, i napa zis Lerop ki bezwen pwason. Lazi bezwen pwason. Larisi bezwen pwason. Kore, Zapon bezwen pwason. Mwan, mon krwar in ler pour nou arete vann 1 tonn pwason, mon krwar pour 4, 5 ero avek Linyon Eropeen. Nou bezwen la, annou rod nou bann pwason, annou get the world is a free market, annou rod kot nou ganny nou pli bon pri pour nou pwason, e fer nou pwason vann pli ser posib. Sa bann lepok ki nou annan bann pti agreman antre nou bann dalon laba ek bann lakonpannyen Eropeen, kot nou scratch my back, I scratch your back, fer kontra, lot pa kapab montre dan Lasanble, bla, bla, in fini sa. Annou vann nou pwason avek the highest bidder. E mannyer nou ava redwir foreign exchange dan nou pei. Mon annan en solisyon pour nou kapab solve en bon pe nou foreign exchange, me selman fodre nou pa pran li mal. Mon konnen this is very controversial, but I will stick to it, though, akoz mon dan per kontrovers dan pei Sesel, sa pa ti pou lo Facebook partou. Mwan, mon krwar en solisyon out of this in the immediate ki nou kapab ganny foreign exchange, se ki nou, I mean, how do we do this? Nou bezwen mazin lo la, in the practice. Me selman, first of all, mon bann zanmi, i annan en kantite pei Lerop, Lanmerik, kot marijuana i actually legal. Konpran? Pran en zil parey Kore TV, en? Ou'n plant kanabis Kore TV, mon bann zanmi, en? Ou'n kouver En kote ou fer lagrikiltir, ou fer fri, legim, ou fer bef, ou fer koson, ou fer poul, lot mwatye ou plant kanabis. Cannabis is for export. Konpran? Nou pa pe vann kanabis Sesel, nou. Ou konpran? Nou pa pe vann ek nou pep pour fer zot vin high, non. Cannabis, how do we control this? This is another story. Me selman, en, nou a pakte li Colorado, Lamerik, tou sa bann pei, Laswis, Belzik, tou sa, Olann, tou sa la, mon bann zanmi. Eropeen pou aste sa. And this is foreign exchange. Nou pe think outside the box. Kanabis, laplipar dimoun, pei dan lemonn pe legaliz li. Zis Sesel ki annan ankor bann lalwa restriktiv. Ou konpran? But this is a source of massive foreign exchange pour nou pei. Konpran? E sa i a donn nou en lot pilye tanporerman ziska ler touris i come online. Ou konpran? So la ou annan ou lapes, ou annan ou lagrikiltir, li i fer substitute li. Konpran? Nou bann zil, lafanmir Mason i montre nou laba lo Ile Denis ki mannyer i kapab fer. So si en fanmir i kapab fer, en pei pa kapab fer? So dan plas pran sa bann zil, zis les sa labandon, whatever, fer gro gro lakaz, nou bann dalon vin promnen la, be sa bann zil, sorry, pran sa bann zil, pran, annou donn dimoun, mon krwar i annan en kantite dimoun Sesel ozordi, right now, ek lenfrastriktir, nou dir zot, al lo zil, mon pou donn ou en bout later lo zil, konman en lease. Napa nanryen pou fer ek IDC sa, ou pa pe travay, ou pa anplwaye ek IDC, dan mon model, ou pa anplwaye ek IDC ou. I zis parey ou annan en blok, parey Anse Kerlan, par Amitie Praslin. Bann agrikilter ti ganny en blok later lo en lease pour zot lavi antye. Konpran, nou dir, par egzanp, Kore TV, ou konpran, ou ganny, ou sepa, 8, 10 arpan later, ou annan en lease lo sa later, ou kapab fer ou lakaz ou. Akoz sa lease pour 99 an li. Konpran, al imigre laba ou. Ou konpran? Me selman, ou annan bann set kondisyon ki fodre ou pe prodwi. Ou pe prodwi manze, ou pe prodwi zannimo. Ou konpran? Lo sa bann zil i annan zwazo, zwazo i anmenn gwano, later i vreman ris. So, mon pa war okenn rezon pourkwa ki nou pa kapab fer sa bann zil vin prodiktif agrikiltir. Once ki nou konmans prodwi lagrikiltir, nou konmans prodwi tomat, tou nou bann prodwi lokal avek zannimo, nou cut lo imports. E ler ou pe koup lo imports, so foreign exchange i ganny save, konpran? E li touris, li dousman, dousman i vini. La mon le konnen, mon le demann en kestyon osi, ki mon pa konnen si lotorite pou et fran avek nou. Sa zafer petrol ki zot ti dir nou annan la, ti en zwe politik, ti en zwe eleksyon, ouswa i vre ki nou annan en rezerv petrol? E si nou ti annan en rezerv petrol ki nou kapab tap ladan, isn't it right now the good time pour nou kapab fer en pe eksplwatasyon? Mon konnen Madagascar pe eksport petrol, i pa bokou, mon krwar i 400, 500 baril par zour. E i touzour keksoz. Ou konpran? I touzour keksoz, letan i dir la. Ek sa zafer petrol, eski vreman annan petrol? Ouswa i se en gimmick pour nou ganny eleksyon, ou konpran? Nou bezwen annan en bon pe lalwa Sesel ki pa anpes dimoun think outside the box. Ton Pit pe fer en bon louvraz. En? Thank you, brother. Me selman, en ta keksoz ki mon konnen bon pe bann zenn antreprener pou sey fer la. I annan en pake lalwa Sesel ki anpes zot fer, ki pou restrictive. E se sa le problenm. I annan pour nou clean the book of laws Sesel. Konpran? Liber sa pep for once. La nou annan en bon loportinite pour nou clean things out, konmsi, ou konpran? Annou larg lanmen bann zenes ki anvi fer keksoz. La en lot lendistri ki nou pa'n tap ladan ditou, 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 se bann arts. Lanmizik. Lanmizik nou fer li ba wa, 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 lokal la, ou konpran? E akoz nou napa en lendistri lanmizik ki pe anmenn deviz Sesel? Ou konpran? Mon pa ganny konpran akoz. Film i en lendistri ki mon konnen ti gin ladan, en gro potansyel sa. Ou konpran? California i annan setyenm pli gro lekonomi as a state. It's the seventh biggest world economy. Mazinen, California i prodwi diven, apre i prodwi sinema. Ou konpran? Imazinen, nou fer de, trwa film Sesel, and it picks up. Ou tande en film, pe fer ekout 400, 500 milyon dolar. E mon bann zanmi, i pa enposib, akoz lar i en keksoz endividyel, i en dimoun ki annan en talan. I pa vedir ki tou dimoun ki annan talan i Lanmerik. Nou annan Seselwa ki annan talan kekfwa ki kapab fer en sedev. Konpran, ki kapab anmenn en kantite larzan Sesel. So, mon krwar in ler pour nou gouvernman aret vin nou papa pour toultan pe donnen, larg sa bann marmay. Tir sa bann lalwa ki pe tyonbo zot. Les marmay think, les marmay operate, les marmay fer. Konpran? This is the key. Mon krwar pour dir, annou servi sa loportinite ki la pour larg lanmen Seselwa once and for all. E sa i en pe kontroversyel ankor. Mon ti a kontan ki Prezidan dan sa sitiasyon la, mon konnen dimoun pa pou dakor avek mwan lo sa, but I still stick to it. Mon krwar ki fodre bay Zen, Zilyet koumsa fer sa eleksyon. Akoz nou annan en gro uncertainty, nou annan en gro uncertainty politik lo nou. So, mon pa krwar by deferring it until November, it's gonna help the economy at all. Akoz ki pou arive, i annan bokou envestiser, menm etranze ki kapab, i annan bokou etranze. Me dan bann letan kriz koumsa, i annan porte pou fer, zot pa pou vini akoz i annan problenm politik, i annan eleksyon vini. Call in sa eleksyon, get it done and over with, sa ki gannyen, nou bezwen siporte. Konpran? Msye Faure i gannyen, nou siport Msye Faure. Msye Ramkalawan i gannyen, nou tou, nou back Msye Ramkalawan. But so we have to get this thing out of the way, and then we move forward. Akoz mwan, mon konnen, i annan en gro diferans, mon krwar, o kote politik ki Msye Ramkalawan pou fer, Msye Faure pou fer. So, and this is a big problem now. We cannot move forward. Akoz nou kapab enplimant en politik ki Msye Faure pou fer, apre nou eleksyon, Msye Faure i perdi eleksyon. Nou bezwen reoryant tou keksoz, and that it costs time and money. Konpran? So, the earlier we settle the political difference, avan sa 3 mwan, anfet, sa pli bon nou fer li avan sa 3 mwan, then nou konnen ki oryantasyon politik nou bann lider pou pran, and from there, nou tou nou bezwen mont lo semen, akoz nou tou nou napa sa nou lo menm bato, from there we take it up. Anyway, that's my two cents. Mon hope dimoun i konpran mwan. Mon dir zot bonswar. Reste se zot, reste, be safe. E tou bann dimoun ki pe travay Lasanble, good job. E nou Seselwa, cut them some slacks. Konpran? Bann la i fatige, bann la pe travay, bann la anba presyon, bann la met lavi a risk. So please, cut them some slack. I arive, pandan mistake pou arive, napa personn ki pa fer mistake, so please, annou konsantre, annou ed sa bann dimoun. Bonswar. Mersi bokou. Bye bye. Long live Seychelles.